Welcome to Mikoko Online TV. And that's why my previous question was very important. They believe MCP. Towards September 16, they have also gone further. You are even discussing running next MCP. From other people who are frustrated. Mwina success yatu. If fail, ngadapi DP. Pali benafit ifuwa. Ineyo Brian mimi ninabarida vuto kandi ndo chimene chimajokera pati. Mimi ninabarida sindi kubida ndale zotukwanizana. Ndale zonyozana zochula na maina. Ndipo ndimauza anthu chipani chatu. Nena kuti pakazapezeka wina onyoza tsogoleri wina otukana tsogoleri wina kakutukana Peter Mutharika, kutukana Bakiri Muhoozi, kutukana Chakwera, kutukana ndani yemwe ali tsogoleri mdziko muno amene yoyo si member wa PDP. Chifukwa nina kuti munthu uja tikamutukwana munthu yatikamunyoza kumuchula mayina tsogoleri yesi mdziko muno ali ndi anthu ake kumbuyo kwake. Sakana no comfortable. Amali siro kina chiri yote chiri limeno wake. Zinga vute. Na zijamana kuti ya awo makuti ife Stephen nawo. Ndeno kama nyimajiteka. Nthayo omona anthu chifacha mavuto omwe ali mdziko muno. Mavuto asajuma omwe ali mdziko muno. Atsogolera ena andale kadi opposition. Going a step further. Kutukwana zenizani kutukwana president wa dziko lino. But what we do is to offer an advice. While these are so good ideas, now, when a group of Japanese number 9, they believe in that. If I manager and the Deuda mobilizana dia bunge. Kuma sema zoda mwitsa sono ifeso policy kutobwana. Fanya sisi kutobwana akongresa atina kutema ni ifeo ya kuma sema kauneka that group of people who believe in politics of inserting each other. There are those people about many magari mbetsa jibaniki even in convention. Adabu support and zabota sizona Brian sizona ana support hao zindalama zimene ndino zongo yankulazo no zongo yankulazo ndima nene ntali zonse ninakuti mwina timakali ma perception wavita ninakuta ajasanga pange chakote akajipa ndimana sono kwa kama nyazi sana ndikuta ajipa ndino dinene kujana anje kuti supporter ndiyakuti mwenye naso na akuti akakhale running mate akakhale running mate wachakwera Brian sizijite ndipo sizikuteka. There is no way Brian many MCP ili panopa many mara wakutira panopa many mara wanukira panopa MCP ili bali ino mukona mene zikuendera mafuta kulibe magesi kulibe mazi kulibe fetereza kulibe mitengo yaze kukwera siku ndi siku ndeti pani ngati chatu cha clean ndeti tazifanya zikazipatike kwa Congress party kuzifunira zapo ndiko ile MCP ndio kukagwa kuja ifo zikabela mosi MCP kukagwa yukagwa ino bona masamba kagwa na wera au wewe wanaposa tena yeye ino bona imuona bwana ndimene anthu amalawi akuvutikira mdziko muno malawi wavuta malawi wanunka pena pali pose pali njala munthu akupita lero ku pamphasa kukagona ataje amene ndi munthu munthu akupita kukagona lero atamwapo phala amene ndi munthu so munthu yemwe akuyenda kuno momasuta magari moto wake oti wakuti watiza mafuta amene ndi munthu
mupita mafilling station pena pali ponse muli malaini atali amagali anthu kuti machita kugona pa line one way komano zimene zija wina kumakhulupirira kuti ndi izi kuti MCP izawinabe ndiye tipange support MCP izawinabe tipangana partner no ife topanga partner nomunthu aliyense topanga partner tipanga china chilichonse ife as a new party we are going alone anthu anayesako ma alliance ya Coast Alliance anayesako ma alliance na ku DPP zile janapanga time is now kuti anthu aone zina osazo zino anthu ena so kuti abwerere omwana alipo kale abwerere analamwa kale amala kukafunsa akuza zinthu zina menda kufunira kuti ziendere pamodzi.